Tatoo Hakpi Nupigi, Tatoo Hakhanbi Nupigi, Mamaidi Masam Foido Hanbi Nupigi, Amasung, Ya sing Marakal Lamtok Halibi Nupigi, Sharp Togmatic Jaban. Maram di Mahak, Pazanabagi Damakto, Allah-gi Khudsembu Semdopi Nupin. Anouba Fesan, Laibak TV Oihale. Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam, Dharma Khaktabu Purg Lakhi Vanate. Mahak Islamgi Hauna Launcher Amsung, Culture gi Ilm Labor Misakni. Nakalamara, Allah-gi Ibadat ki Niyam Niti Singh Sandok na Tak Leduna. Namaz, Roza, Haz, Zakat na Chingbagi Masala Singh Bayan Taubiram. Aduga Nakalam Dana. Punsi Marelgi Matangda Sari Usul Singsu Bayan Taubiram. Mahaki Ummat Pukwai the Gihena Fava, Hona Lonta Sing Tak Piram. Madada Din Namasung Dunya Animaki Mai Pakpale. Adana Punsigi Mikup Amafau Bado, Kanago Mamana Masab, Lamjing Binaba Latre Haina confirm late. Aduga Tauri, Tang the Manning Makato wa Haivisulate. Amasung Atopasimbu Yengbiyu Darkar Oiro. Maram the Islamgi Manung the Layirago, Punsi Len Besingi Damakto, Nabigi Pautak Sing Amasung, Din Gitana Pataki Matangda, Asuppalam Zinga Pautak Sing Fang. Maduna Kanagomagi Nakal Togomusung Matung in Bagi Darkar Oitir. Tawigumbasung Angak Pani Nasigi Muslim Samaz na Masagi culture kauthok lagal Amasung Tungoinerg Atopagi Matau Tamlag Laikre Amasung Madu Aran Bani Fatta Bani Haina Kanbagi Mahutta Masabu Chow Tokzivamusung Chow Khetpi Haina Kankre Adumoinamak Musalman Singi Mai Pakpo Islamgi Lamchat Amasung Culture Khakta Dalai Fashion Namasung Islam the Miyoi Bagi Mapok the Yaorik Lava Potlam Singi Wakaliam Natawi Nupi Sing the Latiang Tobasi Mapok the Yaorik Masigi the Makta Sariat na Ayaba Piva Khakta Natano Tangai Fadana Tonuba Apamba Support Hali Maru and Mapuru Bigidamakta Nupina Latiang Tobasi Apamba Amal Oihale Hadis Amadlagi Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam the Kanagumamana Hungary Quietly Henafa Nupi Kanan Nabi Atoiva Sallallahu Alaihi Wasallam na Pakum Pivirame Quietly Hen Afavi Nupidi Mapuru even Mahapu Hek Yen Lakpada Harau Halibi Nupi Aduni Masidagi Kangle Mapura even Harau Binuamasung Yabinabgi Damakto Fazabalam Chat Pamasung Latiang Todun lay with their car or Hazrat Abu Huraira Razilahu Anhunhai Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam the Hungary Karamba Nupino Quietly Henafabano Tak Piraki Ahan the Mapuro even Mahapu Hek Ubaga Harau Biriba Ani Subadal Mapuro even Haiba Illibi Ohum Subadal Masagi Hakchang Amadi Mal na Mapuro even Pam the Batavak Amata Tawdaba Masidagi Kangle Nupi Mapuro Bigidamak the Latiang Taubamusung Masagi Saktambu Fazahalaga Mapuro Harauhan Basi Nupigi Afabagunni Taubatavu Masida Nupina Towning Bata Taubadi Yade Maram the Sariat na Latiang Tobagi Ayaba Pivagaloinano Tau Haidava Niam Sing Sizinabadagi Ating Basut Tambiri Hazrat Abdullah bin Masud Razilahu Anhunhai Nabi Pak Sallallahu Alaihi Wasallam na Haibirami Tatoo Hakpi Nupigi, Tatoo Hakhanbi Nupigi,
Mamaidi masam foido hanbi nupi sing amasung ya sing marakta lamthok hallibi nupi sing sap tawgi matik jaban maram di mahak fazanabagi damakta Allah gi khud sembu semdo pi nupi masi targ nupi am lag laga hai adom no fula nupi sing la na tawi haina tai Maduda Hazrat Abdullah bin Masud na hai aina makhoibu karigi lana tawroi makhoibu Allah ga nabi athoibu sallallahu alaihi wasallam na lana tawbiram yamsung Quran da sum makhoigi wafam bayan tawri nupi adun hai aina Quran loina solle adubu nahang na hairi wafam sing adudi fangde Hazrat Abdullah bin Masud radhiyallahu anhu hai Karigum banhang mun na khanthraga solavadi suksoi soidna fangani nahang masigi ayat asi sondabra Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na khoibu tawnaba hukum tawri wafam singbu chetna payu amsung na khoibu tawdana ba hairi wafam singdagi hingo nupi aduna hairaki masjidi Quran di Yaori Abdullah na hai asigumba fattaba sing Asida.gi Allah gi Nabi sallallahu alaihi wasallam na thingbiram Haijakhriba hadis asida nupi makhal maribu la'nat tawbiri la'nat fang labi nupi kanano ahan bada hakchang de Tatoo Hakpi nupi sing Haibadi nupi singi hakchang da blade na lelaga natraga yatum mato na thillaga maduda amuba machu hapchillaga lay pareng semba Tatoo hakpa asumna hen fazahnabagi damakta mayam sung khutta sambru semba si la'nat oiba thabakni ani subada Tatoo hakpiriba amasung sembiba nupi sing adusu la'nat matik jai hadis asida masjidagi hingnaba takpiri matam asigi Anouba fashion bu pamzabi muslim nupi sing Islamgi niyam niti nattaba modern fashion tawbada pankhai mapa lankhai thamoidagi Allah amsung mahaki rasulgi akiba thokhibagum oire film actor nupi sing amsung mazar da maning makha tambi nupi singi matau tambada muslim nupi sing masagi akhirat pu manghan basi gyan leitaba natna kari oigani leitengi damakta zai zoiba thabak sing tawbiyu fazanaba hotnabiyu tawbata wa halat khudingmak tu Islamgi channa pathapki manungda leiraga ishagi apamba adu tawgadabani ahum subda Maidagi masam foidokpa nupi haibadi Pisumgi sam amasung maigi tu housing bu kakpa amasung foibu nupi sing de la'natne amasung masina Allah gi rahmatagi lapthokni matam masida chatnabi oina pisumgi sam kokpa pikna uhannaba mathang makhagi pisum foidokpa beauty parlor de chatlaga tu hau foi hanba asumna kokki sambu sangna uhannabagi damakta atopa sam hapchillaga sanghanba fashion tawribani haina sam kakthatpa khudingmak asi jaiz natte la'nat oiba thabakni Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu hai Allah gi Nabi sallallahu alaihi wasallam na atopagi sam hapchinbi hapchil hallibi amasung Tatoo haklibi amade hak hallibi nupi sing the sap tawbirame Anouba gi nattana karigumba Anouba layeng nabagi damakta hakchang hakpa lenbadi masida chande chin pisumna chingbadagi sam tu housing foidokpadagi hingadabani wafam mamana karigumba nupigi mus amasung koigi sam hogalaklabadi madu sengdokkadabani
मरमदि मदुगु थंबदि नुपीसिंगिदमक्ता तुकच्चब पोषक अमने फजनबगिदमक्ता यासिंगि मरक्ता लंथोक हनब जायज नत्ते या लंथोक हल्लिबि नुपीसिंग असि अल्लाहगी असाउब फंगलब अमसुंग महाकी रहमतगी लापथोखरबनि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असिगुम नुपीसिंग असिदौ लाना तौरिबगी मरम ताकलदुना हाइबिरि नुपीसिंग असे लैतेंग अमसुंग मपाल थोंगी फजबदु फंगनबगिदमक्ता अल्लाहगी खुद सेमबु सेमदोकई अदुना मखोय अल्लाहगी असाउब मायोकने मरमदि कनागुम बंदा अमतना अल्लाहगी खुद सेमबु सेमदोकपगी हक लैते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न असिगुंब थबक सिंह सि तौदनब मुसलमान नुपी सिंह थिंगबीरमे अल्लाह ताला न मुसलमान नुपी खुदिंगमकपु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाउताक सिंह दौ अमल तौबंगम हनबीरग इस्लाम की पुंसीद हिंग हनबीसन